Ingdeng hini PYF Football Championship Cup 2025 angdung kitik kapaman bom. APHLC asong atum pherangke amei kephapon along Jiribasa atovar aphuthak contractor Maloti Teronpi ahin pen lamklar kachipi. Borsing Teron pen Basapi Tokbipi keso kachelangji aphan kerap kachehangpo abirta along theklongsi kerap kapajirdam. APHLC asong atum pherangke amei kephapon along Jiribasa atovar aphuthak contractor Maloti Teronpi ahin pen lamklar kachipi. Hawaipur along patumi dik APHLC asong pen kejongpon Jiribasa atovar ke APHLC asong atumsi tangka kachirung pensi tovar kethokpo aphuthak contractor Maloti Teronpi pen lamklar kachipipon. Lapen BJP klembangphu atum press meet kipi along Jiribasa atovar harlong ker kethok pen lake dumper kepho pusi pherangke amei along than pachinipon. Lapen contractor Maloti Teronpi ahin pen BJP APHLC asong aphan lamklar kachipiponthu. Lapen rong asar atum pen tongsekot pen pherangke amei phapon. Tangte alanglitum kaningjepon alamthe le arju-ik sinang. To kechengsi nanglitum media abitung an nelining aklong pen kardom pajirlo. Alamthe abang ta neli ning dukpik. Kopi apotlo ma ning duk abang ke lalo. Tum panisi Hawaipur pathu aklam along hala BJP mass joining kebi along alam aphuthak pu APHLC alanglitum Uttom Phangcho lapen Samson Phangcho alanglitum abang ilitum CM sir aphan karbok alam aphuthak along alanglitum non hetjong BJP along nangkachepa-okdun lapu Belson Engleng sangho lapen alanglitum do, alanglitum ari sangho, alanglitum abang lamklar pilo lapu non hetjong nangchepa-okdun atum, BJP along nangchepa-okdun atum. Tar mane alanglitum Uttom Phangcho pen Samson Phangcho hala CM sir aphan lamthe karbok aphuthak. Amatsi laso aphuthak along isi la Belson Engleng sangho abang kelidamde chet alamthe aphuthak abang lahelo. Ilitum aphan CEM sir nangkachinghon thepik. Laso kethepik ajok CEM sir atoi pen ilitum Mahamaya homosti Lunsing Teron akehai ilitum Jiribasa Karbi arat aphan kedo kedam kesung, kacharli osomar atum kedo kachehalat kesung ajoine black topping abang ke menmen nangpipon tong thekthe ako. 2019 aningkan ahut nelitum aphan black topping nangle tong thekthe ako, sand gravel nangpathok toilo. Alangli Lunsing Teron akehai Mahamaya homosti EM sir, alangli ning keme pen nelitum Jiribasa Karbi arat aphan nangkachinghon pen. Laso aphuthak along alangli hala so Engleng sangho abang pulo, 15 gari, gari 15 Lunsing Teron akehai nangkipi pusi pu. Seta laso alam abang ke ahok kali. 15 kali lake neli amount ta pu nangkokpo. Alangli order, work order nangpivek. 14 lakh 47,000 alangli neliphan amount nangpilo. Lapen laso tovar abang dolo 2 kilometer. Amat lasi alangli ta chini pameka kedet tahai po. Konane pen alangli lam, mane alangli ke nelitum arong asor ta kali, nelitum rong me rong tha. Amatsi konane pensi alangli laso alam abang karjulong tahai po. Lasi neli ning dukpik, Lunsing Teron akehai nelitum aphan lapu-an nangkachinghon along alangli laso gari 15 pu alam abang ke lapu-an 14 lakh amount nangkipi along ke gari 15 vet ke kali. Lasi laso alam aphuthak abang neli ning duklo. Jongsi gari 15 vet pulote lapu alangli rong asar kehai ta do. Nelitum Jiribasa Karbi arat rong asar iklo pu alangli ke. Lapen pu alangli ta dak nelitum arong asor amatlo. Laso aphuthak abang asapso neli chepakeng kangtung ajoksi nanglitum media bitung aphan nangchophan nangkok alamthe. Borjan Youth Forum BYF champion ingdeng hini apharman angdung kiti kapaman pon Borjan MAC Surya Rongphar asarbura karlitang Tung-e Longkamar amen pen paman ponlo. Labangso along Borjan MAC EM Surya Rongphar alhi aman peng pen nangchetongdun. Lapen Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar lapen Food and Civil Supply Philip Teron chetongdun. Lapen anparta aman peng kedo kethe keding atum chetongdun pen ardi dojot pon do pen pachun pon. Labangso BYF Football Champion angdung kiti kapaman pon along chepatirpi pon TDP Sports Association atum pensi chepatirpi pon. BYF President On Teron lapen General Secretary Angtong Hanse lapen pini labangso pathu pon Hills United FC Rowan lapen Amlokhi Sports Association atum kethek muchot pen goal ni pen chepahai ponlo. Lapen best goalkeeper tame Amlokhi Sports Association atum chepalong ponlo. Lasonsi pini labangso BYF pathu pon along mephun me-et pen pachun pon. Borjan Hidipi pen Hemari Bey report, North East Pei News. BYF Champion Cup angdung kiti labangso final ke dak Amlokhi Sport Association lapen Diphu Hills United FC angbong patelo. Lasi kedamtang chiklo jon bak dolo labangso kepathu lapen team ingkoi bak sose pen pathu pensi pini dak an angdung kiti nanglelo. Lasi kechengsi ke neli choro kangtung Borjan Youth Forum kejapon atum aphan, Angtong Hanse lapen pu On Teron lapen apartment tukle lapen teman alangtum keklem kedam kachepaduk ajoine si labangso pini labangso angdung kiti an pachun pon theklo. Lasi alangtum keklem, lasi neli pu Tung-e Longkamar mate Pore Sonu Rongphar amen pensi labangso a-cup padolonglo. Chuning ta padolo, pining dolo, ako muning ta ako alangtum aphan labangso puthot kepado pon thekji aphansi neli ahin pen abangke chuniri pon thulo. Lalo lasi isi football pathu abangke ilitum chinilo, kadokave pirthe angkang ta kachethang khub number one sports ba game and sports pulote football pathu helo, lasi laso pathu along abangke pirthe World Cup pen chenglok arongtin artok anu anta do-etlo. Lasi labangso kepathu pen ladak Hidipi arat mate Borjan arat pen anparta me adung arai atum kadokave football kepathu thek atum aphan aning kerung dopo, lapen anparta me riso ejang atum labangso keklem kedam along kachedukdun pen ajoine alangtum kadokave akimi atovar kejapon, halabangso atovar labangso kejapon labangso abangsi la BYF mane Borjan Forum alangtum klemponlo, lasi alangtum aphan puthot kechoro pajirlo. Anparta me dak Hidipi arat aphan mate Hidipi Sport Association labangso alangtum aphan ta choro parnangji, alangtum labangso pathu aklam kepek pen anparta me alangtum jakong horang pen kacherapdun, alangtum labangso chiklo jon sose ladak adim kipi aklong kipi pen labangso ingsamjin pen kepachun pon keklem kacherapdun thek apor alangtum choro parlo. Lasi ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningje alamthe sport culture do nangji itum Karbi Anglong mate Karbi ariso ejang atum angbong ta pulo halabangso kepapleng pon isi angkung pusonsi nelitum labangso a-cup, Borjan Youth Forum a-cup sitame doponlo pusi nelitum ke mathalo, isi a-contribution mane isi halabangso a-sport culture along pachethang dunji aphan isi angkunglo pusi nelitum ke dak dengponlo. Lalo lasi kevangji lang arni tame ko-an ma kacherapdun nangji, keklemdun nangji, jakong horang pen chenglo, kopima ko-an abangke neli cherapdun bompo pusi neli ahin pensi chaklo, lasi alangtum ta keklem untik an keklem pon bompo pu alamthe dolo, lasi neli ahin pen abangke puthot alangtum aphan choro parlo, anchot. West Karbi Anglong Rongkhang constituency kaparlo Borthoiso Rupsing Timung arong amekar Kangbura Terang achor Basapi Tokbipi kidney stone akeso kachelangji aphan kerap kachohang pu abirta along theklongsi Vosik achiklo niphai 29 arni Rongkhang havar amei dihin Rimbang Borsing Teron pen ahemtun an humri damsi kerap kapajirdam. Bangso kerap kapajirdam along kedam Borsing Teron, Rongkhang havar amei dihin Rimbang Chesong Engleng, Rongkhang havar amei kongchunbang Rajen Tisso alanglitumsi dam pen asapso vet ta rap pajirdam. Borsing Teron alangli ke political leader ta kali, alangli ke Rongkhang havar amei dihin rimbang asai si klembom lapen cherapdunbom seta alangli inut aning kemesen abangphu apotsi party dhorom chipupepin pen Rongkhang constituency arat atum akesung along aphrang pen kaike tame arjap thip ajok Basapi Tokbipi aphan tame aning chekhang un-e si keso kachelangji si aphan aning keme pen asapso vet tame rap pajirdamlo. Kangbura Terang lapen achor Basapi Tokbipi atum tame kerap kelong pen amekri buphruk pensi Borsing Teron aphan akerupi pajirponsi akai dingpi la-an susi kekhi me kedam meji aphan arnam ahirjume hangpidun. Athe Basapi Tokbipi la-an arni kiding keso tame badu ta rapdam bang ave lapen badu ta rapdam bang avelang puta nangthandun. Lapen Ronghang constituency arlo Borsing Teron akehai ason aning keme pini anta theklonglelang athe alangli rat akesung along kaiketa arjap thip pusi Kangbura Terang lamthe paklangponthu. Mura Terang. Pini alangli Teron sangho nangkerap nangli kon. Teron sangho alangli inut ma nangkeraplo pu ne than ning sam parlo. Nanglitum la-an akeso, arji keding keso pen komat mas nangrap tanglo nanglitum aphan? Yok, ta avela, non la na la. Alangli an nangli nangrap. Nangli ko-an sa kerupi pajirji alangliphan te? Non neli chirot detlo la, non aphan ma pini ma chetheklong noklo. Chok. Jo mene chepidunpo alang ta. Anjose bidi sore ajakong horang pido thuna. Neta thek-an neta cherapdunpo. Chipupo. Ketheklongsi. Non alangli vanglo. Ko netum ke non ta ahok kipu desi keme korte si kacheron la. Yo. Bihek pensi jo rap. Ingsampiklo, Teron sangho. Nangkerap. Sapso seta. Nangjok ta nangmatha bang, ini nala. Na, jok ta bang bang avelang. Ave. Avelang di. La,